Selamat marjupa hubata ganupan. Ituruskon hita hatani nebata. Nagabe panondang hubata. Asitandai hita isedo Tuhan Yesus. Ay masih bagian nasi holi parimbagas kok kita. Ay ma cerita Tuhan Yesus. Yesus do napaluah kon hita humbani parjabolonan ni dosa. Halani ganupan do hita mangakui. Sengdong hita napitor. Ganupan do mamar dosa. Anjaha upah dosa ay mahamatean. Ay masihatahon Tuhan Yesus. Anggolang porsaya na siyam paboa au main. Mate mana siyam ibagas dosa na siyam. Jadi bagian non. Ise do boy paluah kon hita. Humbani parjabolonan ni dosa ay. Martonggo hita lobe. Tuhan Yesus ham nai bata. Roham has surga jadi manusia. Ay maseahan hata hokam. Ay mahatani nai bata. Halani ham sandiri do nai bata ay. Na doma mangondoskan dirimu. Mate anjaha itanom. Mula manggoluh humbani na mate. Manggoluh doham sadokah ni dokahni. Domay salose hokam upah dosa hamatean. Halani aibdo asimangin dohan nami hubamu Tuhan. Benham matorang panandayon nami. Anjaha isadari hanami. Anggo manggoluh hopehan nami iparjabulon dosa. Yesus do namar kuasa paluah kon hanami. Ase hubamu hanami roh. On mapangindoan nami Tuhan Yesus. Amin. Yohanes bin 20 ayat 31. Anggo niya kita bagian ni lobeni on. 3 hali ihatahon Tuhan Yesus hubani halak Yahudi. Nalang porsaya hubani. Pindahan nasyam maau anjaha mate manasyam ibagas dosa nasyam. Sengboy nasyam roh husi paraya kokai. Jadi halak na mati bagas dosani. Langboy di hubani ianan si parayakon ni Tuhan Yesus ay masurga. Halani aido asihu hatahon bani nasyam. Na mate manasyam ibagas dosa nasyam. Ayang goseng porsaya nasyam audoin. Mate manasyam ibagas dosa nasyam. Berarti ang golang porsaya hita Yesus donay bata. Langadong binalegan. Mate mahita ibagas dosa. Dosa ay mambahin hita iyuhum. Halani upah dosa hamatean. Jadi dop Yesus mengajari, ipatugah ni pabawa ia mapanondang ni dunia on. Anjaha ia roh humbani na ibata bapa. Senghun dunia on asal ni. Bue mahala nagabe porsaya bani. Ayat 31. Jadi ihatahon Yesus ma, do pahala Yahudi na do porsaya ay bani. Anggoto tap na siyam ibagas hataku, sitong man na siyam susiakku. Tandaon na siyam mahasitonganin, anjaha paluahon ni hasitonganin manasyam. Ibalo sisideya maiya. Ginopar ni si Abraham doha nami. Anjaha sengonggahan nami hona parjabulonan. Mase maihatahon ham. Maningun paluahon do nasyam. Ibalo si Yesus masih dia. Nasitong tumangdo hatakon bani nasyam. Sagala nama korjahon dosa, jabolon ni dosa doay. Anjaha jabolon, sing totap ay irumah. Anak do na totap tongtong. Anggo ipaluah anakin nasyam, na maluah betul manasyam. Nasitong tumangdon hatakon bani nasyam.
Ahay hatahon Jesus subatta. Sagala na makorjahon dosa, jabolon ni dosa doay. Sagala na makorjahon dosa, jabolon ni dosa doay. Berarti dosa Tuhan ni. Dosa memerintah ia, merkuasa bani guluh ni. Ay masih ihorjahon ni dosa. Sagala na makorjahon dosa, jabolon ni dosa doai. Ijaloham dohata ni Jesuson. Berarti ang gomanggoluh kita ibagas dosa. Rusuhan hita makorjahon dosa. Age pedom maroh panondang. Age pedom maitorangi Tuhan Yesus. Rusuhan hita makorjahon dosa. Berarti jabolon ni dosa do. Jadi ang go jabolon lang to tapay i rumah. Lang adong bagian ni i rumahay. Lang adong bagiat tay bagas harajaon ni nebata. Ay masihala na lang por saya. Ihatahon Tuhan Yesus. Mate man nasyam ibagas dosa nasyam. Lang boy nasyam roh hubani iyanan si paraya kokay. Hala nilang totap iya i rumah. Memang ibere Tuhan Yesus do pasu-pasu bata itanohon. Hala na por saya, pakon hala na lang por saya. Ibere Yesus do matanyari. Ibere Yesus do udan. Si patabuenan homa pasu-pasu bani hala na lang por saya. Bayakan iya, sehatan homani iya. Tapi ujung ni, hala na lang por saya, mate ma iya ibagas dosani. Hala na lang por saya, hala na makorjahon dosa, jabolon ni dosa doai. Anggo jabolon lang boy iya dihut, hubani iyanan si parayakon ni Tuhan Yesus. Anggo jabolon lang totap iya i rumah. Ay masilang adong warisan bani. Tapi ang go anak, adong do warisan bapani hubani. Jadi hala na ibagas Tuhan Yesus. Hala na mangirikot Tuhan Yesus. Na manjadihon Yesus na ibatani. Totap iya mangusagah ko Tuhan Yesus. Iya anak-anak ni nebata. Jadi ang go anak dapo warisan. Pedihut mahuli hujay. May hatahon Tuhan Yesus subata. Boy do nani iperiksa hita dirita sa halak-halak. Ise do na maparjabulunaw. Ise do tuakpo. Ang gumanggolo ha makurjahon dosa. Hari Senin das hubani hari Minggu makurjahon dosa. Sanggamar Minggu hasalang makurjahon dosa. Ay, pesanggamar Minggu rahomado makurjahon dosa. Ihatay ni hasomanni. Si peye bagasurni. Tori masyanuay. Tori maperbajuniay. Dosa lalapi horjahon ni. Agepe hugareja iya. Agepe mambere galangan. Agepe dihutia mangidangi. Yesus makatahon, jabolon ni dosa doham. Langtar paluah kita dirita humbani dosa ay, ang bojabolon ni dosa ope. Ay masehala sada jabolon, langtar bahen ni mambahen sura-surani. Agebe botoh ni namadear, ibotoh kita dohatan ni nebata. Tapi ang bojabolon ni dosa ope iya, lang tarhorjahon ni hatanin na ibata. Ibotoh kita do ulang adong na ibata nalegan sobaliaw ni na ibata. Tapi roh ko sinaburit, mitori pindahi hita do na ibata nalegan. Ipindahi hita do datu. Ipindahi hita do pertabas-tabas. Iarap kon hita do ton dinamate. Hujay do iya hita mandilo. Ay maartini jabolon ni dosa. Ito rangi Yesus kita. Hala ni iya do panondang ni dunia on. Dunia on ibagas nagolap.
Isondangini hita sahalak-sahalak. Nasi tong tumangdo hatakon bani nasyam. Sagala nama korjahon dosa, jabolon ni dosa doai. Jadi ang go jabolon lang tarpaluahaw diriku. Sona hapi bahin hita, ipalapalay hita pe mambahin nama dear, lang tarhorja hokam. Ipagati-gati hita pe mandihuti partupuan, mandihuti kebaktian, dosa ay tetap. Tentu dingak kita bagian ni lubinion. Songon halak parise, si boto surat, si dia do mengajar i rumah panumbahan. Iboto si dia do hatani nai batak. Iboto si dia do ulang mamunuh. Iboto si dia do ulang marbakis. Iboto si dia do ulang manguhumi. Tapi roh si dia hu Tuhan Yesus, ibuan ni sadahalak puang-puang na terdapok marbakis. Ipa jongjong ni lobe ni Tuhan Yesus. Sihol ia manlaju Tuhan Yesus. Halani ianggap ni ia pitor, daburuon perdosa. Ipindahi ni salah ni Tuhan Yesus. Halani langit tandai ni ia jabolon ni dosa. Ay masih do pihak tahu Tuhan Yesus. Isi humbani nasyam nalang mardosa. Ia maperlobi membuat batu, menggijikkan hubani daburuon. Anggo dingak kita ceritani. Adong doi hak kam halak Jahudi, si boto surat halak parise na manggijiki daburuai bani batu. Lang adong. Halani ganupan sadar ia pardosa. Berarti ia jabolon ni dosa. Agepe ia doma si tua. Agepe ia doma si boto surat. Tapi jabolon ni dosa. Jadi sonaha doa si maluah kita humbani dosa. Adong dona ni boy paluah kon. Anggoporini dong tita. Iparlajari hita tita. Ulang manako. Ulang mangototoi. Ulang marosu uhur mangidah barang ni hasoman. Ulang isahapon ladung pasal hasoman. Mana sihon hatal na legan. Ibu toh kita doai. Tiap minggu do ibu kita. Ihafal kita do mani. Boy do hak kam tita hai paluah kon. Lang. Titah lang adong kuasani. Titah patuduh kon hubata pa buah hita pardosa. Ulang manak kon ni buah hita barang ni halak ibu toh kita may hita pardosa. Ulang marbakis ham. Ibu toh kam maham pardosa. Ay masih agip ibu toh kita hatani nebata. Iparlajari hita titah. Titah lang markuasa paluah kon hita humbani parjabolonan ni dosa. Atap iusaha kita marhiti harajinon. Rajin marminggu. Rajin madihuti partupuan. Rajin martonggo. Rajin mangidangi. Dom mana ni maluah kamu bani dosa? Balos nilang. Halak parise pakon si boto surat. Rajin dosi dia. Pokok dosi dia mandalakot tita. Tapi sihol do ia membunuh Tuhan Yesus. Berarti tita harajinon ni jolma usahata lang markuasa paluah kon hita. Ise do naboy paluah kon. Totu na parlobe ase boy hita maluah maningun ia kui hita lobe au jabolon ni dosa. Maningun mangaku ham jabolon ni dosa ase pindahi ham ise boy paluah konau. Tapi ang golapi ia kui hita jabolon ni dosa. Anggolapi sadari hita buritan. Doma kanker stadium 4. Pori ni pitawarhon dokter, anggolangi botoh ni ia buritan, lang perlu ia dokter. Langi pindahi ni dokter. Tapi ang gue botoh ni ma ia buritan, ia hapkon ni mama burit. Ipindahi ni ma, hujado martambar. Ijado dokter spesialis. Isukun hita halan dok malum. Ham ija malum. Dokter jana manambari ham.
dosa ai pesonai. Anggoy botoh kam ham par dosa, par ipar jabolon dosa, totui pindahi hamdo. Hamdo maluah, ise paluah kon ham, isuk kun hamdo halak nadok maluah. Anggolang jupa ham pa kon halak nadok maluah. Isuk kun ham nai bata, ise do boy paluah kon. Boru Samaria ipar jabolon ni dosa. Dosa marbakis. 5 paramangon ni sada pelangai paramangon ni. Agoy huruk kita pe so nahabuta ni haguluhan ni. Tapi langong ga iya puas. Ipar jabolon dosa. Ibotoh ni doay salah. Ay masih marbuni-buni do iya humbani halak na mabuwe. Sengaja do iya tongarian membuat bah asulang jupah pakon halak na mabuwe. Halani botoh ni do dosa ai melawan ne bata, hagi gini ne bata, hagi gini jolma. Tapi halani iya ipar jabolon, lang tarpaluah ni diri ini. Ai maseroh Tuhan Yesus menjupahi boru Samaria. Ibu bayi Yesus boru Samaria ai, ase botoh ni iya pardosa. Ipatalar Yesus dosani. Sonahai bahin Yesus. Dilo pargotongmu. Singdong pargotongku nini. Sitong hatamay. 25 pargotongmu. Sada pelangai pargotongmu. Mitor sadar ma iya. Berarti rahasia na ipabuni ni sadokah nyon. Dosa na ipabuni sadokah nyon. Talardo bani Tuhan Yesus. Dop ni patandahon Yesus madiri ni. Por saya boru Samaria. Ipaluah ma iya humbani parjabolonan di dosa ai. Ai masih isi do boy paluah kon hita humbani parjabolonan ni dosa. Yesus makatahon bani ayat 36. Anggo ipaluah hanakin nasyam na maluah betul manasyam. Ulah kita salinari. Anggo ipaluah anakin nasyam. Anggo ipaluah Tuhan Yesus nasyam. Nama luah betul man nasyam humbani parjabolonan ni dosa. Titah lang markuasa paluahkon. Harajinon marminggu martonggo membasa Bibel lang paluahkon. Pandidion pelang paluahkon. Horja bagal napasing pelang paluahkon. Atak bahasa roh kam, ay pelang paluahkon. Atak mengidangi ham. Atak sekolah pendeta. Sekolah pendeta pelang paluahkon. Jadi isi boy paluahkon. Halani nama parjabulon hita, ay ma oknum pribadi, kuasa. Maningun oknum homado paluahkon. Pribadi homado paluahkon. Pribadi nagi jangan humbani sibolis. Ia ma pribadi na markuasa i surga. Markuasa i tanohon. Gorani Tuhan Yesus. Ai masih Yesus doha saboy paluahkon ham humbani parjabolonan di dosa. Anggoy huruk kita sa halinari. Sonaha ase maluah. Pertama, parlobe maningun ni butuh kita pabuahita parjabulon dosa. Sonaha halak na burita na si boy martambar. Maningin ibutuh ni iya buritan. Umayahap kon nilang sonang bihalan ni naburi niya. Ay masih ipindahi ma dokter. Dosa pesonay. Langsonang behuah hapi parjabulon dosa. Si holaw maluah humbani dosa ay. Tapi lang tarpaluahaw. Toto ang godom masonay paruhurata. Ise boy mamin paluahkon. Pindahihita ma dokter ni. Ise dokter ni. Naboy paluahkon. Ay ma Tuhan Yesus. Yesus sendiri makatahon. Anggoy paluahan akin na siyam. Na maluah betul mana siyam. Anggo do mamaluah betul. Berarti gatih marajani.
Anggo hinan rajani dosa, namar kuasa dosa ibaga suhurni, dop ipaluah Tuhan Yesus, sonari Yesus markuasa ibaga suhurni. Jadi anggo Yesus tadi ibaga suhur, kan iya do markuasa mambahen talu dosa ai. Kuasa ni Yesus ai mambahen, dong gogoh tamal lawan dosa. Lang marusuh behita dosa ai. Tapi ang parjabulon dosa, harusuh ni dosa ai do ipindahi hita. Ai masegati do ihatahon hita. Eta marminggu, manasakon dosa. Mula marminggu, bain hita ulaki dosa, das subani ari minggu homani. Ari minggu lah homahu gereja manasap dosa. Sonai ma ianggap hita rendah tumang nai bata ai. Langi hargai hita iya nai bata, napasing na mangadili setiap halak. Sonari ipatalar ni diri ini. Halani halak Jahudi mengaku langi parjabolon. Hanami halak na merdeka do hanami. Hanami hasusuran ni si Abraham. Isi pelang maparjabolok kanami. Padahal ibaga suhurni sihol mamunuh Tuhan Yesus. Ibaga suhurni mamindahi manlaju Tuhan Yesus. Sonai mahita. Anggolape isa dari hita. Mangguluh ibagas dosa berarti jabulon ni dosa au. Lang mungkin hita mamindahi Tuhan Yesus. Ai masihatan ni Yesus on manondangi hampa konau. Yesus makatahon, nasi tong tumang do hatakon bani nasyam, sagala nama korjahon dosa, jabolon ni dosa doai. Ia kuiham atap lang ia kuiham, anggo dosa korjahokam, jabolon ni dosa doham. Anggo jabolon ni dosa, lang dihut bani ianan si parayakon ni Tuhan Yesus. Anggo jabolon ni dosa, mate ma ia ibagas dosani. Upah dosa hamatean, neraka, ay ma bagian ni. Anggo jabolon ni dosa, lang tetap ia i rumah. Sirang do pakon nai batasa dokah ni. Tapi anggo sadar hita jabolon ni dosa. Sadar boru Samaria ai. Ia ipar jabolon dosa. Ai masedopi bogeni hata ni Tuhan Yesus. Por saya ia bani Tuhan Yesus. Ijalon ni Tuhan Yesus. Maluah ia humbani dosa ni ai. Halani anakindo markuasa paluah kon nasyam. Anggo Yesus paluah kon ham, maluah betul maham. Berarti keselamatan pasti. Hamerdekaon humbani dosa pasti. Jadi ulang hatok kita, anggo tanohono pehita, lang boy lang mambahin dosa. Memang mambahin dosa hita, tapi anggo ibagas Tuhan Yesus, langgabit jabulon ni dosa be. Au langgabit jabulon ni dosa be. Halani doma ipaluah Tuhan Yesus. Hinan au memang jabulon ni dosa. Tapi do por saya aku bani Tuhan Yesus. Hujalo ia jadi nai batakku. Hupangindo asi paluah ni humbani dosa ai. Ipaluah ni maau. Mungkin manukun ham. Jadi langong gabe ham mambahin dosa ni muhubakku. Ongga doa mambahin dosa, tapi langi parjabulon be. Marbeda iparjabolon pakon ongga mambahin dosa. Ai maselang tiap hari biau mengaku dosa. Halani lang tiap hari au mambahin dosa. Hata nai bata, tondina pasing, na iberene hubakku. Ai mamambahin lang marosuh biau manggoluh makorjahon dosa. Ay masih hatahon Tuhan Yesus, anggoy paluhan nakin nasyam, maluah betul manasyam. Jadi ciri-ciri ni halak, nadom may bagas Tuhan Yesus, nadom may paluah Tuhan Yesus, lang betorus ia makorjahon dosa. Halani lang dosa betuan ni, tapi doma Tuhan Yesus Tuhan ni. Ijaloham dohatani na bataon. Anggo jabulon ni dosa opeham, Yesus manay porluhokam. Halani iya sa markuasa paluahkon. Martonggo hita.
Tuhan Yesus hatamu do hasitongan. Ham makatahon ban nami. Sagala nama korjahon dosa jabolon ni dosa. Ay maselang tarpaluah ka nami diri nami humba ni dosa. Anggo iparjabolon dosa opehan nami. Agepe ipagati-gatihan nami marminggu. Ipagati-gatihan nami mambasa hata ni nebata. Dihu mangidangi. Tapi ang gojabolon ni dosa ope. Lang tarpaluah ka nami diri nami humba ni dosa ay. Halaniay do aseroham has surga. Jadi manusia. Hamba markuasa paluah kon hanami humba ni dosa ay. Ham sandiri makatahon. Anggo anakin paluah kon nasyam. Maluah betul manasyam. Ben ham Tuhan. Anggo adong iantarahan nami na mambogi hatamuon. Dom maloja ia halani iparjabulon dosa. Sihol ia maluah tapi lang tarpaluah ni dirini. On makasempatan ni roh ia hubamu. Halani dom may tangarni. Jesus do markuasa paluahkon. Ham do memberi jaminan. Anggoy paluahan akin na siyam maluah betul mana siyam. Paluah kam ma iya. Bain ham ia mengaku lobimu mangondos kon dirini. Ase ipaluah kam. On mapangindoan nami Tuhan Yesus. Bain ham terjadi haluahon itongah-tongah nami. Ibagas goramuhan nami martonggo. Amin.